Takulandirani pano pa Lahiri KTV, TV ya pamwamba. Tapangani like, share video yathuyi. Ngatiso muli mulendo tapangani subscribe kuti zambiri zikupezani mosavuta pamene tikupita ku nthawi ya zisankho ino. Pekha ndikucheza ndi anthu osiyana-siyana, azipani zosiyana-siyana, amapereka maganizo awo kuti MCP singawine ngakhale ikuti boma ndi lomwelo. Komanso ndi akuluakulu a MCP ndipo afotokoza zifukwa zake akunenera kuti awina. Takhalani popo kuti mumvere chiyambi chake ndi mathero akenso. Kulilongwe anthu akumba zikhawo amakumba zikhawo kuti zikhawo zona kuzibisa mulilongwemo. Ife mulilongwemo ndimo ngenera kulira mulumbazi takhala mulumbazi kwa zole kumakumba zikhawo muchire mwamba mulilongwemo lilongweyo mudowamo akumaka kumba zikhawo mwandivese koma akubisa mmene makuona kumene akumba zikhawo mmenemo mixi kumathamanga ndi azawa agule makakumba zikhawo kumabwera nazo usiku kumaphika ngomati aya utala aya oye kuya ulipa maona ndi amene angoyamikira ndamene wakalandira zolo 2000 ndamene aziti chakwera boma mtsogoleri wabwino walandira 2000 koma waso nayo chogula waso wachogula 2000 kumango yamikira zinthu zazi zopusa zopha zikolo anthu oti mwina sanayendepo ndamene kumapanga koma ndoyenda amaona mene amatukukira maiko anzawo sangasangalali munthu kuti tsogolera zipha ziko lanu lizikhala la sabwe tiri sabwe fo pamenepo sabwe ziyambaso chifo sopo sagudwa ya chifo sopo ngati panali 1000 ndiye akazawinaso azakha 5000 ndi mphawi mene uli umphawi wa ku Malawi tikapita mudowa munjisi mumponera akulu mulilongwe muli umphawi osaneneka oti munthu sanga ngati amalipira ndaye mene kugula maluwa weni Paula muliro wa Magiri Paula muliro wa Bibi wa Joyce Banda wa Peter ndi wabwera wadambwe angagule sopo 1000 achoka nayo kuti chifo maganyu kulibe ziko linauma feteleza kulibe sabwe zija malume umphawi ubwerera sabwe zibwereraso kuvala makabudula pamatako ongambika zigamba zija azatha kumangoja zitisokerabe kumavala magesi pambuyopo chakwera amene abweresa umphawi umene ndiye kumangambikira sogolera amene sogoleri abweresezo makabudula ongambika zikagambika zipicha kwatera tani matenena akulu matako asaonekere kumati sogoleri wadambwe wachani nakolo tikamba zonna kuti kudowa pano anthu akuzunzika usowa chipatala chimene kudowa anthu akuzunzika niolo uya kumene kuti oyayi boma lomweli mukundifuna mnduzo nokuti achakwera ndimene akuzunzikira anthu kudowa mnduzo kuti anthu angamvotera chakwera ngati MCP candidate wawo anasanga kale I know kuti ndachakwera kumano apoti pepa akakhala chakwera ndikukozani MCP zagula pamene ndipo olo age limit itabwera kuti Peter Mutharika sakuyima nawo komano anthu azavotera olasta chikomeni Maverawo ndi maganizo azipani zosiyana-siyana akhala akufotokoza chifukwa chonena kuti chigawo chapakati chimene akudalira MCP cho anthu akuvutika ndipo khalani popo kuti mumve mbali ya MCP. Ineyo ndikuwuzani masankho achipululu amene tinakapangitsa pa Dowangala. Ku Dowangala kuli mashado 6 kuphatikizako Dr. Elias Chakwera abale awa bwana president amene ali a directors of elections
koma ine ndifuna ndikutsimikizireni pano kuti chisankho chimenecho chinathera mapenalty chifukwa masapota ndi a youth ndi anthu amodzi anangolanda mabaloti aja ndikuotcha mabaloti ndi mapepala omwe kuotcha chifukwa chani munthu wamkulu amagwa anthu anavota kukhuthula titayamba kuwerenga pali mwana wina wake wachichepere dzina lake Rodney Khombeni mwana amene ndi mwana wa Charles Khombeni ndi wang'ono tikatenga age yake ali ndi zaka 24 mwana ndi wang'ono wa zaka 24 tinakhuthula kuyamba kuwerenga mavota aja kupezeka kuti mwana uja Rodney Khombeni mavota kufika 120 chakuti abala wa president a director of elections a Elias Chakwera anani mavoti 12 region itaona pamwana region ananoti timitse zisankhozi anthu muziyimitsirani madelegates ovota kufusa nanga munthu wamkulu azigwa choncho region ilipompo zinali zosakhala bwino atangolangula mawu amenewo pamene madelegates ovota adakuyamba kuphwanya cha mabaloti mpaka nakuotcha kuzira ndi ndimene akupangira okha ku nthawi ya zisankho zazipulula ndipo iwo akunenesa kuti sazalola kuti chipani china chilichonse chibwine koma iwo azalowesa ndewu ndikuoneseni video yake iyi imene anamenyanirana apo zimaonetsera kuti zichitika zimenezi kumalola kuti anthu aziro so dziwa apo nthawi anthu ambotha ni mbola koma achilerezoso ndikometa maoda angosira achokatu achilerezo maoda achilerezo angochokapo azisiya samba mama ileyo ni maloka zachitika mayi unoende lwachabe malumu koma ndimaboti kayakhula zikachitika ziti masisi munakhoza hayi zone ngola zachitikati inu munthu amapanga zimene kwambiri maonera ndewuyo mmene zakhaliramo tiziti zisankho chikubwerachi Septemba muno chilongosoka azipani zosusa boma akagona atenga bomaso a MCP ndipo mukuyenera kuti musamale azipani zosiyanasiyana pofuna kuteteza nzika zovota komanso kuti muzawine zisankho chifukwa zanuwo akukhozekerani ku njira zosiyanasiyana. Ndili ndi funso kwa inu Amalawi, kodi muzavoteranso MCP? Muyilolanso kuti boma itengenso MCP kayenaso kuti muzikumana ndi mavuto osiyanasiyana?